Сывлӑх сунатӑп, эфирта «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ». Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Паха та шанчӑклӑ пултӑр республика Пуҫлӑхӗ ҫул-йӗр хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсемпе тӗл пулчӗ. Туслӑх пытӑр ӗмӗре Питӗрте ҫӗрпе сухапуҫ уявӗ кӗрленӗ. Вӑйлисен вӑййи аталанать Чӑваш Енре йывӑр атлетсен Атӑлҫи ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Мускав хулинче. Унта вӑл ҫӗршыв правительствин регионӗсене аталантарассипе ӗҫлекен комисси ларӑвне хутшӑннӑ. 2018 ҫулта ҫӗршывра хӑрушсӑрлӑх тата паха ҫулсен федераци программи вӗҫленет. Ҫӗнӗ ҫулсем сарасси тата пуррисене юсасси республикӑра мӗнле пурнӑҫланать? Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫитменлӗхсемпе малашнехи тӗллевсене ҫул-йӗр хуҫалӑхӗнче ӗҫлекен ертӳҫӗсемпе тата республикӑри хулапа район администрацийӗн пуҫлӑхӗсемпе ирттернӗ видеоканашлура сӳтсе яврӗ. Паха та шанчӑклӑ ҫул-йӗр тытӑмне йӗркелесси патшалӑхӑн чи пӗлтерӗшлӗ тӗллевӗ. Чӑваш Енри ҫул-йӗре аталантарма кӑҫал 5 миллиард тенкӗ ытла пӑхса хунӑ. Ҫав шутра пӗр миллиард та 250 миллион тенки федераци хыснинчен. Раҫҫейри хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем программӑпа килӗшӳллӗн. Кӑҫал ку тӗлӗшпе пысӑк калӑпӑшлӑ ӗҫсем туса ирттерме палӑртнӑ. Пурӗ 110 объектра юсав ӗҫӗсене тума тӗллев лартнӑ. Паянхи кун тӗлне 106 объект тӗлӗшпе конкурс ирттернӗ. Подрядчиксемпе контракт та ҫырнӑ. Пӗтӗмӗшле палӑртас пулсан ҫулсене юсаса ҫӗнетессипе хӗрӳ ӗҫ пырать. Ҫул-йӗр строительствипе пӗрлех унӑн пахалӑхӗ те тимлӗхре. Вӗсем еплерех пулнине обществӑлла организацисем те ҫивӗч сӑнаса тӑраҫҫӗ. Ҫул-йӗр лабораторийӗ те ӗҫ пахалӑхне тӗрӗслет. Ларура муниципалитетсенчи лару-тӑрупа та кӑсӑкланчӗҫ. Юсама палӑртнӑ объектсене тирпейлеме укҫа-тенкӗ куҫарнӑ, строительсем ӗҫсене вӑхӑтра пурнӑҫлаҫҫӗ. Кӑҫал муниципалитетсем хушшинчи 61 ҫухрӑм автомашина ҫулӗсене тӗпрен юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ. Республикӑри транспорт министрӗ Владимир Иванов ял тӑрӑхӗсенчи ҫулсене тирпейлеме те плана кӗртнине каларӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫулсен пахалӑхне пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине палӑртрӗ. Енчен те кӑлтӑк тупса палӑртсан, тепӗр хут сарма тивет терӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫа хунисене манмаҫҫӗ. Ҫакна Раҫҫейри шыравҫӑсен юхӑмӗ те кулленех аса илтерсе тӑрать. Унӑн хастарӗсем хыпарсӑр ҫухалнӑ салтаксене тытӑҫу вырӑнӗсенчи хӗҫ-пӑшала ҫӗр кӑкӑрӗнчен туртса кӑлараҫҫӗ. Ҫав шутрах чӑваш ҫӗрӗ ҫинче те. Йӑлӑмри вӑрмансенче пулеметран пемелли хӳтӗлев лапамне тупнӑ. Йӑлӑмра пурӑнакансем каланӑ тӑрӑх, паян кашласа тӑракан вӑрман вырӑнче уй-хир пулнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче тӑшмансенчен хӳтӗленмелли ятарлӑ лапамсем вырнаҫтарнӑ. Тӗрӗслӗхе шыраса шырав ушкӑнӗсем ҫулҫӳреве тухнӑ. Вӗсем вара арканнӑ мина ванчӑкӗсем тупнӑ. Эппин, чӑваш салтакӗсем ҫапӑҫнӑ кунта. Чӑнласах е вӗренсе хальлӗхе хуравламан ыйту. Истори кӗнекинче ҫырӑнса юлман самантсене шырав ӗҫӗсем уҫса параҫҫӗ. Хусан тӑрӑхӗнчи тата Сӑр шывӗсем ҫумӗнче хӳтӗлев йӗрӗсем пулнине пурте пӗлеҫҫӗ. Атӑлӑн сулахай ҫыранӗнчи тӑшмана чармалли вырӑнсем пирки вара археологсем те пӗлсех каймаҫҫӗ-ха. Документсенче ҫырнӑ Волжская линия обороны тесе вӑл Козьмодемьянск хулинчен пуҫланса Атӑлӑн сулахай енӗпе каймалла пулнӑ Звенигово хули таран, унтан Атӑл урлӑ каҫса пирӗн Сӗнтӗрвӑрри районӗнчен пуҫланать те Тӑвай районне ҫитиччен пирӗн республика урлӑ каҫать, унтан Тутар Республикине каять. Унта тӗрлӗрен танксене чарма ятарласа ҫын пек чавнӑ окопсем. Ҫав вӑрӑм хӳтӗлев йӗрӗн пӗр пӗчӗк сыпӑкӗ уйӑх ытла ӗнтӗ археологсене канӑҫ памасть. Ӗнер пуҫласа хускатнӑ ҫӗр айӗнче Максим текен пулеметпа пемелли нӳхреп евӗр хӳтлӗх вырнаҫма тивӗҫ теҫҫӗ вӗсем. Ура ҫинче тӑмалӑх тарӑн чавса кӗнӗ, пытанмалли хӳтӗ вырӑн ҫийӗн тимӗрпе бетонран калӑпланӑ калпак пулмалла. Ансӑр шӑтӑксенчен тӑшмана асӑрхама та меллӗ, ӳт-кӗлетке те сыхӑ. Салтакӑн шӑпине пирӗн корреспондент Родион Архипов хӑй тӗрӗслеме ӳркенмерӗ. Ӳркенмеҫҫӗ ҫамрӑксем те. Ман анненчен виҫӗ мӑн асатте вӑрҫӑра хутшӑннӑ. Пӗри хыпарсӑр ҫухалнӑ, иккӗшӗ таврӑннӑ вӑрҫӑран. Эпӗ вӗсене фото ҫинче анчах курнӑ, пӗрне хыпарсӑр ҫухалнине курман. Кунта килсе эпӗ вӗсем вӑрҫӑра мӗнле ҫапӑҫнине пӗлесшӗн. Ҫиччӗмӗш класра вӗренекен Федя пекех хастар та пуҫаруллӑ студентсен тивлечӗпе тӗрлӗрен вӑрҫӑ каралӗ кун ҫути курать. Вӗсем тӑрӑх Аслӑ Ҫӗнтерӗве вак халӑх салтакӗсем те тӳпе хывнине ӳстермесӗр калама пулать. Ҫакӑн пек пульӑсем анчах мар, снаряд ванса кайнӑ ванчӑкӗсем, мина ванчӑкӗсем, мина хӳрисем темиҫе хут та тупрӑмӑр. Вӗсене пирӗн салтаксем вӑрҫа тухса каяччен ҫакӑнта пеме вӗреннӗ. Тӑхлан пульӑсемпе, тупӑсен ванчӑкӗсемпе сусӑрланнӑ ҫӗр-аннен суранӗсем вӑхӑт иртнӗҫемӗн пирчеҫҫӗ пулсан та окопсемпе траншейӑсене шыравҫӑсен куҫӗнчен пытарма ҫук. Вӗсен йӗрӗпе ҫиеле тухнӑ истори чӑнлӑхне халӗ ҫармӑссен архивӗсенче шырама тивӗ. Хӳтӗлев йӗрне шӑпах вӗсем тума пултарнӑ тесе шутлаҫҫӗ шыравҫӑсем. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Олег Якимов. Чӑваш Енри Роспотребнадзор Белоусова суту-илӳ маркин сӗт-ҫу таврашӗн пӗр пайӗ кирлӗ пек пахалӑхлӑ маррине палӑртать. Специалистсем асӑннӑ предприятин сӗтпе турӑхне тата хӑймине тӗрӗсленӗ. Чӑваш Енри Роспотребнадзор официаллӑ сайтӗнче пӗлтернӗ тӑрӑх, сӗт-ҫу продукцийӗн микробиологи кӑтартӑвӗсем япӑх. Йӗркене пӑсса ӗҫлекенӗн 300 пин тенкӗ штраф тӳлемелле пулӗ. Вӗренӳпе тавлашу лапамӗсем, спорт вӑййисем, усӑллӑ та хаваслӑ вӑхӑт. Ыран Чӑваш Енри регионсем хушшинчи ҫамрӑксен хули форум ӗҫлеме пуҫлӗ. Молгород проект кӑҫал та яшсемпе хӗрсене Атӑл леш енчи Чатӑр хулине пуҫтарать. Ҫӗртме уйӑхӗн улттӑмӗшӗнчен пуҫласа вуннӑмӗшӗччен иртекен форумра тӑватӑ вӗренӳ лаптӑкӗ йӗркелеме палӑртнӑ. Усламҫӑ пулас текенсем валли «Эсӗ предприниматель» текен секци ӗҫлӗ. Патшалӑх тата политика ыйтӑвӗсемпе кӑсӑкланакансем валли вара «Уҫӑ хула» проект ӗҫе тӑсать. Регионсемпе федераци шайӗнчи депутатсем ҫамрӑксемпе пӗрле ҫивӗч ыйтусене сӳтсе явӗҫ. Ҫӗнӗ юхӑмсен шутӗнче масс-медиа технологийӗсен лапамӗ. Кунта массӑллӑ информаци хатӗрӗсен тытӑмӗнче тӑрӑшас текенсене кӗтеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне форумра волонтерсем пухӑнӗҫ. Ҫуркунне ака-суха ӗҫӗсене вӗҫленӗ хыҫҫӑн чӑвашсем мӗн авалтан Акатуй кӗрлеттернӗ. Ҫак ырӑ пуҫарӑва республика тулашӗнче пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем те ҫирӗп пӑхӑнса пыраҫҫӗ. Питӗрти чӑвашсем уява Екатеринограф культурӑпа кану лагерӗнче пуҫтарӑннӑ. Питӗрте пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем ака-суха уявне йышлӑн пуҫтарӑннӑ. Ҫумӑрлӑ сивӗ ҫанталӑк та хӑратман вӗсене. Ҫак хаваслӑ кун тӑван халӑхӑн илемлӗ юрри-кӗвви кунӗпех янранӑ. Чӑвашсен йӑли-йӗркине, культурине ҫутатакан куравсем те ӗҫленӗ. Питӗрти чӑвашсене сӑвӑ-юрӑпа савӑнтарма Чӑваш Енри тата ытти регионсенче пултарулӑх ушкӑнӗсем килсе ҫитнӗ. Официаллӑ статистика тӑрӑх халӗ Питӗрте 14 000 ытла чӑваш пурӑнать. Кино пӑхма урама ҫӗртме уйӑхӗн иккӗмӗшӗнчен пуҫласа авӑн уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗччен пӗтӗм тӗнчипех уҫӑ кинофестиваль иртет. Шупашкар унта кӑҫалхипе иккӗмӗш ҫул хутшӑнӗ. Ку хӑйне евӗрлӗ коммерцилле мар проект. Ӑна Инҫет Хӗвелтухӑҫӗнче 2014-мӗш ҫулта пуҫарса янӑ. Кинолентӑсене урамра кӑтартаҫҫӗ. Фестивальпе килӗшӳллӗн Раҫҫейри ҫамрӑк режиссерсен кӗске кино ӗҫӗсене кӑтартӗҫ. Шупашкарта пурӑнакансем ултӑ фильм курма пултарӗҫ. Вӗсене 800 ытла заявкӑран суйланӑ. Кӑмӑл пуррисенчен кашниех ҫӗртме уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче тӗп хулари Салют культура ҫурчӗ умне ҫитсе киноӳкерчӗксемпе киленме пултарать. Чӑваш Енре йывӑр атлетика енӗпе Атӑлҫи тӑрӑхӗн спортсменӗсем ӑмӑртрӗҫ. Чӑваш Ен ушкӑнӗн пухмачӗнче пӗр ылтӑн тата икӗ кӗмӗл медаль. Чемпионатра уйрӑмах хӗрсем палӑрчӗҫ. Вӗсен ушкӑнӗ иккӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи тупӑшӑва Ҫӗнӗ Шупашкарти Олимп резервӗн виҫҫӗмӗш номерлӗ спорт шкулне 13 регион спортсменӗ килсе ҫитнӗ. Чӑваш Ен ушкӑнӑн чи вӑйлӑ хӗрӗсем Раҫҫей команди йышӗнче хатӗрленӳ тапхӑрӗнче пулнине пӑхмасӑр республика хӑйӗн чысне ӑнӑҫлӑ хӳтӗлерӗ. Панкратова Алина, Андреева Полина Раҫҫей шайӗнчи ҫитӗнӳсем кӑтартрӗҫ. Утӑ уйӑхӗнче вӗсем Белгород хулинчи Раҫҫейри вӗренекенсен спартакиадине тухса кайӗҫ. Вӗсем хӑйсене тивӗҫлӗ кӑтартасса шанатӑп. Вунулттӑри Полина Андреева 48 килограмм йывӑрӑш категорире вӑй виҫнӗ. Икӗ майпа 55 тата 64 килограмм ҫӗклесе тӑваттӑмӗш вырӑн йышӑннӑ хӗр. Мана хамӑн результатсем питӗ килӗшӗҫ. Мӗншӗн тесен ку соревновани вӑл пысӑккисем валли. Ман тата та пысӑкрах соревнованисене ҫӳрес килет. Чӑваш каччисен ушкӑн кӑтартӑвӗ саккӑрмӗш вырӑн. 56 килограмм йывӑрӑш категорире Анатолий Находов кӗмӗл медале тивӗҫрӗ. Тӑваттӑмӗш вырӑнта пынӑ Юрий Тимофеев ӑмӑрту пӗтӗмлетӗвӗпе ҫиччӗмӗш пулчӗ. Паян утром 135 рывок, 145 толчок. Халь ман хамӑн вес ӗнтӗ 72 кӑна, а хӑпартасшӑн пӗр где-то 80 патнелле, чтобы нумайтарах йӑтмашкӑн где-то унта пӗр 160 хотя бы толкать тумашкӑн. Чӑваш Енре иртекен ӑмӑрту Раҫҫей кубокӗ умӗнхи тапхӑр шутланать. Вӑл ҫурла уйӑхӗнче Шупашкарта маунтинбайк центрӗнче иртӗ. Каччӑсен кӑтартӑвӗ япӑх мар, палӑртать ушкӑн тренерӗ Геннадий Иванов. Вӗсем вӑйпитти арҫынсемпе танах тупӑшма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Сергей Адушкин. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Милые дамы, Сержинетти представляет новую, стильную, модную коллекцию. Ваш яркий, неповторимый образ начинается в Сержинетти.